Ege Kağan'ı, gördüm Oğuz Atan'ı. Dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun. Dedi uğurlar olsun, Allah Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Duran eller var olsun, düşmanları kahrolsun. Allah Türk'e yar olsun, duran eller var olsun. Allah Türk'e yar olsun, duran eller var olsun. Allah Türk'e yar olsun. Eyvallah Ozan. Ağzına sağlık. Var olun beyim. Dur! Kimsin? Moğol Devriye Birliği Komutanı. Beyim, Hayrola Melikşah? Moğollar. Moğol Devriye Birliği Komutanı. Ertuğrul Bey'in otağına böyle giremezsiniz. İstediğimiz yere, istediğimiz gibi gireriz. Sen kim olursun da beni durdurursun? Ha? Bu obanın beyi Ertuğrul sen misin? Benim. Siz kimsiniz? Böyle paldır küldür otağa girmek ne ola? Önce bir sofrana oturalım Ertuğrul Bey. Sofra adam akıllı gelene açılır. Sofra açmak da ne demek? Eğer bir yerde bir sofra kurulmuşsa onun baş köşesi bizimdir. Karşınızda Moğol Devriye Birliği Komutanı var sizin. Bu toprakların sahibi artık biziz. Sizse koca bir hiçsiniz. Bunu aklından çıkarmayasın Ertuğrul Bey. Eğer hala yaşıyorsanız sayemizdedir. Biz istediğimiz için böyledir.